Shalom senina ras turang. Sekali nari sapa kami, shalom. Shalom. Meriah ukurta, jumpa ka kita i bas PJJ-nta i bas berngi si sendah. Amin uga pe cara si izinken Dibata kita ngikuti ibadahta, la ngurangi ketedehenta jumpa ras Tuhan, begiken firman-Na, muji gelarNa, tek kita Tuhan tetap si nemani kegeluhenta. Amin gia mbue perbeben si paksana si alami, tapi Tuhan gegehta. Gegeh Tuhan jadi gegehta. Turang senina, mari undang kami kita bangkit berdiri, kita memuji Tuhan, kita katakan, "Senang ukurku jumpa ras Yesus." Sebab sieteh maka ketenangan ukurta jumpa ngenca ras Tuhan Yesus. Mari, semangat kita. Pujikan, pujikan gelar Tuhan. Senang ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhanku. Senang ukurku. Senang ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhanku. Katakan haleluya. Glory, haleluya, glory, ersorak-sorak puji Tuhan. Haleluya, glory, haleluya, glory, puji Yesus rasa lalap. Haleluya. Haleluya, glory, haleluya, glory, ersorak-sorak puji Tuhan. Haleluya, glory, haleluya, glory, puji Yesus rasa lalap. Ipersilaken kami kundul ka kita mulihi, sope denga kita masuk ku firman, mari sipenangkih pujin penyembahenta man Tuhan. Katakan kepada Tuhan, setiap langkah kita, setiap kehidupan kita, Tuhan ada di hadapan kita. Kita tidak akan mampu melakukan hal sekecil apapun ketika Tuhan jauh dari kita. Katakan dengan iman kita, kita datang kepada Tuhan dengan penuh rasa hormat. Aku melangkah jalani hidup ini. Aku melangkah jalani hidup ini. lebih besar dari semua permasalahan kami. Tuhan lebih kuat dari semua permasalahan kami. Kami tahu, Tuhan, ketika Engkau menuntun kami, langkah kami pasti. Tetap gegehi kiniteken kami, Bapa. Ula pediatNdu kami celus, tapi Engkau yang mengangkat kami ketika kami jatuh. Mari sekali nari, si menangki pujinta, katakan, "Aku melangkah jalani hidup ini." Aku melangkah jalani hidup ini bersama dengan waktu yang terus berlalu. Untuk apakah aku ada di sini, Tuhan, kalau bukan untuk melayani-Mu? Inilah aku, inilah aku di hadapan-Mu, Tuhan, bersama dengan segala yang kumiliki. Bentuklah aku menjadi alat-Mu, menyelamatkan jiwa yang terhilang. Bangkitkan aku, bangkitkan aku, jadikan aku hamba-Mu yang setia. Bangkitkan aku, bangkitkan aku, jadikan aku hamba-Mu yang berkenan. Lebih lagi katakan, "Bangkitkan aku." Bangkitkan aku, bangkitkan aku, jadikan aku hamba-Mu yang setia. Bangkitkan aku, bangkitkan aku, jadikan aku hamba-Mu yang berkenan, yang setia, yang setia. Kita ertoto. Ajari kami, Bapa, banci ngangkai kataNdu, Kesah Si Badia erdahin i bas pusuh kami. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas PJJ-nta sekali enda, ibuat i bas 2 Korinti 6 ayat 3 seh 10. 2 Korinti 6 ayat 3 seh 10, kuogeken bagenda katana. La pernah tondel ukur ise pe ibahan kami, gelah dahin Tuhan la tersalahken kalak. Tapi bas kerina perbahanen kami, icidahken kami maka kami si erdahin Dibata kap. Si enda icidahken kami arah megenggeng i bas ngenanami kiniseran-kiniseran, kepiceten ras kebiaren. Megenggeng kami asum ipekpeki, ipenjaraken, bage pe iurup kalak. Megenggeng kami i bas latih erdahin, la tunduh janah erpuasa. Icidahken kami maka kami si erdahin Dibata alu kinibujuren, alu pemeteh kami, alu ate saber, alu kiniulin, alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu, alu meritaken berita si tuhu-tuhu, janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Kinibujuren ipake kami jadi senjata kami, subuk i bas ngelawan, bage pe i bas njaga diri kami. Kami ipehaga, bage pe igombang-gombangi. Kami ipuji, bage pe ihina. Bujur pe kami, ikataken kalak nge kami perguak. Kami tempa la itandai, tapi kerina kalak nandai kami. Kami tempa enggo mate, tapi bagi idahndu, nggeluh denga nge kami. Kami iligas alu kiniseran, tapi la kami mate. Aminna pe melala ceda ate kami, lalap nge kami ermeriah ukur. Kami tempa-tempa musil, tapi enggo nterem kalak jadi bayak ibahan kami. Tempa-tempa la lit kai pe i bas kami, tapi si tuhuna kai pe lit nge i bas kami. Enda me si man ogenta, Shalom. Kata Dibata, tema si seh man banta nina, serayan si megenggeng. SDM serayan. Kata integritas i bas Kamus Besar Bahasa Indonesia nina, mutu atau sifat atau keadaan yang menunjukkan kesatuan yang utuh, sehingga memiliki potensi dan kemampuan yang memancarkan kewibawaan dan kejujuran. Singkatna, adi kataken berintegritas berarti seri si ipikirkenna ras si idalankenna. Seri si ibelaskenna ras si idalankenna katawari pe. Kata integritas enda banci iertiken kai si ukurina, e si belaskenna, dingen pe e ka si dalankenna. Kata integritas enda pe banci iertiken e la erpaksa-paksa. Oh, adi sanga paksa meriah ukur e, oh, e meriah ukur. Tapi adi sanga lit perbeben e, e turah ka perbeben. Adi kataken berintegritas, dalam setiap waktu, dalam setiap kesempatan, tah pe katawari paksa pe, la berubah geluhna, la berubah kinitekenna. Senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus. I bas suratna si peduaken, si tulisken Paulus man perpulungen Korinti, Paulus mbue kal nuriken kerna pelayanenna, kerna perbebenna, kerna kai si idalanina, kiniseran si nihadapina nandangi jemaat Korinti. Banci kataken enda, Paulus e sangana kal nungkasken isi pusuhna. Ntah pe istilah si genduari curhat. Turikenna isi pusuhna. Turikenna kai si enggo ialamina. Turikenna kai si enggo pernah idalanina i bas 2 Korinti 6 menaken ayat 1 nari. E, turiken Paulus kerina me bage, si mbue kal turikenna jenda eda kam kiniseranna. Amin pe kami mehuli, kataken kalak kang kami perguak, nina. Amin pe kami mejingkat erdahin, e pe kami ipandang-pandangi kalak. Amin pe kami sinik, kami isiksa, ipekpeki. Turikenna kerina kai si nihadapina. Baik perbeben, penolaken i bas perpulungen nari. Perpulungen sendiri pe meraguken kerasulenna. Baik pe alu rehna pengajar-pengajar sesat si mbabai pengajaren si papak man perpulungen. Melala kal kiniseran si nihadapi Paulus. Tapi tetap ikataken Paulus, selaku rasul si berintegritas, kai nina Paulus? Amin bage gia, amin gia melala perbeben, amin gia melala kiniseran, ikataken Paulus si pemena nina, la pernah tondel ukur kalak ibahan kami. Luar biasa, ya. Luar biasa. Amin pe melala perbebenna, tapi la pernah tondel ukur kalak ibahanna. Senina turang si kukelengi. Amin gia ia rusur kal tondel ukurna ibahan kalak. Ihina, ifitnah, isiksa, ipekpeki, menam mate pe. Tapi Paulus, selaku Rasul Kristus, la pernah ia erbahan tondel ukur kalak. La pernah ibalasna kai si idatkenna e alu membalas ka man kalak si deban. E ciri-ciri integritas si pemena si kataken Paulus. Labo kiniseranna e erbahanca kalak si deban pe ndatken kiniseran. Labo erkiteken dirina enggo ndatken perbeben, kalak si deban pe bagi ia ka. Ntah pe lit kuan-kuan rusur sibelasken. Tapi anak-anak Tuhan ulanai ya. Ih aku, nanamindu kal min pagi bagi si kunanami e teman. Lo perlu e. Kiniseran si nanami kita lo perlu nanami kalak si deban. Ketika kita dihina, difitnah, tidak perlu orang lain juga merasakan apa yang kita rasakan, saudaraku. La perlu. Integritas, nina Paulus. Amin tondel pe ukurku, tapi la pernah tondel kubahan ukur kalak. Ertina i bas kerina kegeluhenna, tetap ia berupaya ngelakoken si mehuli man kalak si deban. Si peduaken, megenggeng. Kalak bayak, hebat, erpangkat, melala kal. Tapi kalak si megenggeng, kalak si saber, kalak si tetap erkiniteken i bas erbage-bage kiniseran, e mesera ndaramisa. Tapi yakin aku kerina anak-anak Tuhan, kita si ngikuti PJJ enda, anak-anak Tuhan si megenggeng. Megenggeng e ikataken tahan ngalaken kerina perbeben. Megenggeng e ikataken la ngataken bujur tupung bagi ukur ngenca, tapi ngasup ngataken bujur i bas kai pe. E maka megenggeng, saber. Tupung la pe bagi ukur terjadi i bas kerina kecibal. Adi Paulus ngatakenca kami ipekpeki, ipenjara, iurup, latih kami erdahin, la kami tunduh-tunduh, tapi tetap ngataken bujur man Tuhan. Ngasup ngalaken kiniseran, e me ikataken megenggeng. Integritas yang ketiga. Anak-anak Tuhan yang berintegritas, ciri-ciri yang ketiga, bujur. Adi Paulus ndai ngatakenca kai nina, "Kai pe si terjadi man kami, amin bage pe perbahanenndu man kami, tapi kami lalap nge bujur." Senina turang si kukelengi, Syalom. Kebujuren rehna i bas pusuh nari. E maka terdalanken kebujuren. Kalak si mehuli, bas pusuhna nari kin pe mehuli, e maka perbahanenna pe mehuli, pengeranana pe mehuli. E maka adi lit kalak ngatakenca, "Ya aku, pengeranaku nge ngenca bage. Ah, aku ngerana bage kin, la kin aku beluh nempatken kata, lang pusuhku e mehuli kal e." Maun-maun lanai bo kita tek. Adi kin kita pe ngerana, sakit hati kalak si deban. Pusuhta pe man gargaren nge. Ulanai sikataken rusur, mehuli nge pusuhku e. Perbahanenku kin bage ngenca, tapi ukurku e mehuli kal. Kebujuren kiniulin senina turang si kukelengi rehna bas pusuh nari, teridah i bas pengerana, teridah i bas perbahanen. E maka, ciri orang yang berintegritas, penuh, percaya penuh kepada Allah, tetap lit kebujuren. Si peempatken, bersaksi. Adina luar biasa nde Paulus ngatakenca ya. Amin bage pe, nina. Kami nggeluh denga, tapi menam-menam iakapndu mate. Tapi amin bage pe, kami tetap denga nge bersaksi, erberita. Melala pe pengajar-pengajar sesat perguak, tapi ia tetap erberita. Bersaksi terus sampai Tuhan mati. Sampai Tuhan datang, sampai aku mati. Senina turang si kukelengi. Adi naksiken si bagi ukur, ise pe beluh. Naksiken berkat-berkat Tuhan. naksiken kerina si ialokenna si bagi ukurna, ise pe beluh. Kalak si danak-danak denga pe, ya, anak kita yang masih kecil sekalipun, suruh ia bersaksi, nakku. Dia menerima apa yang dia harapkan, dia bisa bersaksi. Tapi naksiken si la bagi ukur, e perlu pelajaren. E perlu pengorbanen. Bagaimana kita bisa menyaksikan hidup kita? Bagaimana kita bisa menyaksikan berkat-berkat Tuhan di saat kita di dalam penderitaan? Paulus mampu. Kristus Yesus mampu. Melalui penderitaannya, dia mau menyaksikan bagi dunia bahwa Yesuslah keselamatan. Dan kita sebagai pengikut Kristus juga harus mampu. Di masa-masa pandemi COVID-19, pergumulan boleh datang. Kiniseran banci reh, perbeben banci reh. Tapi kita tidak akan pernah berhenti bersaksi tentang Kristus, tentang kemuliaan Kristus. Amin, saudaraku. Jangan berhenti bersaksi terus sampai kita mati. Bersaksi terus sampai Kristus datang. Ciri berintegritas yang kelima, tetap ermeriah ukur. I bas ayat 10 ndai ikataken Paulus, "Oh," nina, "amin pe melala perbeben kami, amin pe melala kiniseran kami, amin pe kami itulak, amin pe kami la ialoken, tapi idahndulah, tetap nge meriah ukur kami. Amin pe ceda ate kami, tetap nge meriah ukur kami." Ciri-ciri orang yang berintegritas, saudaraku, tetap di dalam sukacita. Sukacita dalam berpikir, sukacita dalam bertindak, sukacita dalam berkehendak. Jadilah anak-anak Tuhan si megenggeng. Jadilah perpulungen jemaat Tuhan si megenggeng i bas ngalaken kerina kegeluhen. Jadilah serayan Tuhan si megenggeng. Tema kecil wari enda, SDM serayan. Serayan Tuhan si nikelengi kami. Pertua diaken, pertua emeritus, pendeta, vikaris, kita si enggo ipilih Dibata jadi alat keselamaten. Uga kita banci jadi teladan nandangi perpulungen. Serayan Tuhan si pentar melala kal. Pandita, vikaris, pertua diaken, si beluh erkhotbah melala kal. Si beluh nuriken kata Dibata melala kal. Si ngangkai kerna organisasi gereja melala kal. Tapi uga serayan Tuhan si berintegritas. Serayan Tuhan si tetap erkiniteken, amin pe lit persoalen. Serayan Tuhan si tetap mejingkat, amin pe lit perbebenna. Serayan Tuhan si tetap ndahiken dahin Tuhan, amin pe megati keluarga la ka mendukung. Amin pe nora naras rusur mejungut, tapi tetap ingetna tanggung jawabna. Mari, i bas wari enda, sipegegehilah geluhta. Jadilah anak-anak Tuhan yang berintegritas. Iman percaya kita tidak akan pernah goyah. Kristus Yesus si tetap nampati kita. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, pasu-pasu kataNdu. Tetap kami banci jadi usihen teladan i bas kegeluhen kami. Ajari kami, Bapa, Kesah Si Badia si menyempurnaken kataNdu enda. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari dage sipepulung persembahenta. Tupung sipepulung persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 385. Babalah persembahen si mehuli. ertoto kita. Aloken Kam, Bapa, persembahen si enggo ipepulung kami i tengah-tengah keluarga kami. Jadilah persembahen enda erguna guna kemulian gelarNdu. Si tading bas kami pasu-pasu, erlipat ganda, banci pe arah kiniliten kami, kami nampati kalak si deban, gelah terberita gelarNdu arah kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, ertoto kami man baNdu, kerna kerina perpulungen ni Tuhan. Perpulungen ni Tuhan sebelang-belang GBKP, khususna GBKP Runggun Batu Aji Batam. Pegegehi kerina kiniteken perpulungenNdu, Bapa. Adi enggo monce kiniteken erkiteken mbelinna perbeben, mbelinna kiniseran. Lanai teridah kiniteken kami erkiteken kebiaren kami, keadaan geluh si langa pasti. Alu litna pandemi COVID-19 enda, pegegehiNdu kami, Bapa. Kristus Yesus, pegegehi kiniteken kami. Kesah Si Badia si ngerana i bas pusuh kami. La monce kiniteken kami, tapi tetap kami ersemangatna guna ngelai Kam. Pasu-pasu kegeluhen jabu kami. Anak-anak kami pe totoken kami man baNdu, Tuhan. I bas anak-anak kami ngikuti studi perkuliahen, pendahin, ntah kami pedauhen pe. Anggota keluarga kami japa pe ringan keleng ate Tuhan si nemani. Jaga kawali kami, pedauh kami bas mara bahaya kesakiten nari. Pasu-pasu gereja Tuhan. Persiapen prakerja rani malam puji-pujian, seh ku kerja rani, wari Sabtu ras Minggu enda erdalin alu mehuli. Persiapen ngawan, nandangi anak-anak kami si enggo erlajar ngawan pe, kerina iendesken kami man baNdu, Tuhan. Iaturken kerina alu mehuli bas masa pandemi COVID-19 enda. Pulihken bangsa kami. Si sakit terinfeksi COVID-19 isembuhken. Pemimpin kami, pemerintahan kami, memimpin memerintah dengan takut akan Tuhan. Tim medis, tetap jaga kawali, Bapa. Ras isi jabuna, pedauh mara bahaya. Pedauh i bas kesakiten virus nari. Enda pertoton kami. Iendesken kami ku Kam, Bapa, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto, mari sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu min Tuhan. Pasu-pasu min tendingku, Tuhan. Pasu-pasu min i bas segeluh. Pasu-pasu, pasu-pasu min tendingku, Tuhan. Pasu-pasu min i bas kegeluhen. Semangat tetap. Tuhan Yesus memberkati. Salam kasih persaudaraan.